А знаш што ти до сад убуди овој тачки дека што поминули моторот? Најче ви се прават тоа три. Што поминули моторот сад убуди, оние си спан. Da, znam. I tim putem smo Slobodani, ja svaki dan išli, iznajmili smo skuter i svaki dan smo išli tim putem gore, Ploče, Trstara, išli na plažu. Oni su iz Plane, znaš. U to vreme smo bili u Bulji. Da, i taj dečko na slici pre nego što je poginuo, kao vidi se neki lik u pozadini slike. Ima je slik pod kuće gde se vidi neki lik, kao đavo. Znaš, jedan čovek, brate, on ti je prodavao...